ya Catholic Perspective pano pa radio alinafe uzamsachikondi pakati pathu ine ndi Sam K. Program ya lero tiliso ndi Bambo Louis Chikanya. Lero tili mbali imodzi Bambo. Mwaswera bwanji Bambo? Tatanda. Busy. Basi. Nthawi ya lero tinali kumphakati. Aha. Kumphakati pano. Chabwino. Timakaphunzitsa za lenti. Oho. Chabwino. Phunzitsa anthu kumphakati kuti mwina pa ukasanga kuphunzitsana nanga paka Bambo kupita kumphakati simakhala bwino kuti nanga si Bambo Bambo ndi mtsogoleri wa parish imene parish mapangidwa ndi mphakati nde anthu amayembekeza kuti Bambo akathuze zina zokudza za chikhulupiriro chathu zijamma panga pale sizikwana ena samvera ai odala mpakati wa kupalishikwana kama nena zonto kufuna tatauza chani ai sindu tandauza kana all right takumanaso program inaso ya Catholic Perspective Bambo omvera ndithu awa ndi Bambo Louis Chikanya nanena kale tinawo programu hii kuti tithandizane kusanthula zina ndi zina zimene tabweretsa ni programu hii koma tisanafike ku zimene tifuna kukambirana dzulo timaona mu mpingo mtenga wa mjelo kwa Maria ndi tsiku lofunika bwanji tsiku limene tinali nalo ngati dzulo ndi mu mpingo tsiku la dzulo ndi limodzi mwa masiku ochepa kwambiri ngati sikunama awiri sati ngati sikunama kasundula kwitsa awiri manyengo ya lenti mene timakhala ndi zaka zikuluzikulu pa 19 chaka cha Yosefe Oyera chabwino pa Chingereza ndi solemnity ndi chaka chachikulu pa 25 chaka cha uthenga wa mjero timakumbukira ndi mjero wa Mulungu anabwera ndi mthenga kwa Mai Maria kudzauza kuti idzakhala ndi mwana ndi mkawerengera kuchokera pa 25 ukafika pa 25 December ndi miezi 9 miezi 9 ndi mene mwana amatha kubadwa so very important day kuti chipulumutso chathu chinafika tinalandira Ambuye Yesu tinalandira chipulumutso chathu pa tsiku limene there is a connection between tsiku limene la pa 25 limene timachita chakacho ndi tsiku la pa 25 December limene timalandira Ambuye Yesu there is a connection chabwino modelo kuti ndi basi chiyembekezo chomwe chiso tikupanga cha Jubilee zogwiza naso chifukwa ababa already kuti chilipa chiyembekezo ngati mpingo kutiponya mchiyembekezo mene amachitira amayi akakhala ndi akakhala kuyembekezera makhala chiyembekezo kuti Mulungu atidalitsa ndi mphatso so there is that hope so ndi chiyembekezo sopano tayamba ulendo wa chiyembekezo mpaka pa 25 December chabwino ndi mkatikatiso mwa chaka cha chiyembekezo sikudziwa Khristu kuphatikiza zonsezi tili munyengo ya lenti tikuyembekezera mpulumutsi mpulumutsi wina tikumembekezera pa 16 September mpulumutsi wina ino mwati mungofikirane ndere amendeti miezi ngati September chokera mwina 6 kuchokera lero mpachani kwa 26 ndere chotsako mwina masiku 16 1 week tichotsera ndio mwina pa 5 months ndio mwana huyo akabadwa after 5 months kakakhala kukhima kaya kuchokera lero koma nanga si tamuyembekezera yambira nkanthawi ndithu chabwino kuchokera lero ndezembekezo zambiri kwambiri chabwino alright so kwambiri mmene mwandifikitsira uku tsono kuti ngakhale dziko tikuyembekezera kuti pa 16 September tikhale tikuona zinthu pofunanso kutithandiza kuyembekezera kumeneku akuluakulu ampingo analemba kalata koma kuiona kalata kuizukuta yumapezeka kuti yumakayika ndithu kuti koma tumsakayike zedi mungasankheko wabola niko koma kwambiri anachotapanga title kodi akatichotsere chimwala ndani kalata namba 29 kodi funso yene lilankhidwa tiziyankha pang'ono masina oliyankhidwa pa 16 ndi tizikati uyu yes atichotsere chimwala koma noye nali ndi mwayi oti akhoza kudzionetsera kuti ndine
kutengera zimene ayipakira yambakale koma Ayambakale. tafuna zoyankhula ambakale kuoneso ndi ndinetu nthu choko chonse zochitika bambo zikuoneka kuti zikusintha mavuto amene timawaonawo akuchoka akukulira ndiye nkhani imene tikambirane mpulogalamu iyi lero ya Catholic Perspective bambo Lucy Chikanya ndi nkhani yosayang'ana no mtsogoleri wa chipani ayi chifukwa zipani zidasankha kale ndipo inde nasana akubwera kumene kwabweranso tu chipani china kuti kapena amayi achinyamata atsikana chipani pano chipani kuli chito chavomerezedwa dzulo achivomereza amayi achinyamata amayi anyamata atsikana abambo ulibe mundu muzachipani mundu uzandini koma sine mnenero achipani icho ndisindiziwa chipani chakuti zinake nchani amayi anyamata atsikana chini ndito number 23 zipani tsopano 23 zimene zavomerezeka democracy ndizabwino kwambiri nanga siafuna kupereka mpata kuti mwina tisakhale ndi wabolako koma tikhaleko ndi weniweni komano ndimatero kuti Canada ija yationetsera kuti kwatsogoleri unanga titani kwatsogolera dziko komano nkhani imene mafuna tikambirane kwambiri ndi nkhani yokhuzana ndi kumene kwatsalako kuli ma MP kuli makansala ndipo funso lalikulu limene lilipo ndirakuti kodi zipani za ndale sizikutidyetsa mchenga pa makandidate amene akumapambanitsa madelegate akamasankha chifukwa vuto lilipo loti boma likadzawina ndikulowa mboma kumene boma la wina usati boma lina kapena boma la tani boma la chipani chalowa mboma akumasankha nduna kuchokera pa amene wawa yawo tsono kuti amene tikusankhawa ndiokwanira funso langa ndimenelo tikhale tumuona pang'ono funso labwino kwambiri ufunika kwambiri kuti tiunikirane kumene tupitako dzidziwikire tifuna tikasankhe mtsogoleri wa dziko amene akatisogolere mdzikomo amene ndimatchula kuti president ndidziwikire kuti president akakhalapo amasankha anthu omuthandiza ntchito ena mwaothandiza ntchito ndi nduna ndi amasankha nduna komabe ndi imene ndalizitiri kuno ku Malawi nduna zimasankhidwa kuchokera pa gulu lake limene la chipaniro amatenga chipani kawiri amatenga pamene nayimira UNP ndanga sicho lingo ti mparliament mukhale nduna mwe akhale chabwino so funso labwino kwambiri kuti kodi anthu amene tili nawo ndiwothandiza akukwanira nakhala ndi mwayi bwezi tuzukuta 1 by 1 makonstituency onse mashado kwaona 1 by 1 nakakhala ndi mwayi umenewo koma mwatilibe komabe tingonena kuti anthu amene ayenera kuti akhalepo akhale makalibati Amalawi ine ndiona ngati palika nthenda kenaka kamene kakulowa pang'ono mdziko mwathu muno tikuchita entertain zinthu zimene ndi kapwacha chichewa matero kapwacha ngafusa blaza chalunda mkafusa muno tantsoza kodabwera liti lafusa kapwacha kolide akula abwera posera chabwino ati zafusa kapwacha ndi kuti anthu munthu osadalirika munthu oti palibe chimene angachite akachita chinthu palibe chenzeru mwina I think tinakakhala pansi nkuzionekanso kuti ndi ndani amene tikumfuna kuti athandize dziko lathu lino fwa dziko likupita likuzama tikusoka munthu tsopano apa munthu amene tikumfuna ni munthu wodzipereka wotha kupereka sembe ngakhale moyo wake osangomva chilichonse chamene akunena omutsatira kapena omulangiza kwa munthu amene angaone ubwino wa Malawi munthu amene ndi wosadzikonda munthu amene safuna kudziunjikira zinthu yekha amene cholinga chake nkufuna athandize Amalawi achotse m'mavuto tikufuna munthu ngati meneyo tikufuna Traoli pena naona tu kuti kodi Traoli
Madam Ibrahim something like that. Ibrahim Traore ku Burkina Faso omaina anatero koma ndiye tione uli wapita ku Burkina Faso ndani chifukwa izungobwera mu social media azipena kuti mwina ine sozo ni maziganizaso so I think I have to write down I have bambo oje na maklabu I think ali kumwe bambo Joseph Makoka kagala Burkina Faso okay ndingofufuza kuti anasamu kuti timango kuti zuchitikadi zona ndikana pa social media wina akanapereka warning imene kuma wanthu china ngoti kuma wanthu basi aku Tanzania aku Kenya aku Malawi basi ungosankha kuti tenti sankhe Burkina Faso tiziona za akaya kalipo utsi sufuka andi mena akamayenda anthu ndiyoti nzabodza sezija yeyo mukafufuza chebula tifufuza koma ndimene zumvekera pano at least okay let's suppose bakati ne otini zabodza patenti tingotenga mene sukuonekera zungwerera onani tufuna Traore okay munthu amene azivala chomwecho 1 week force mwina masintha ngasizofana mwina akhozo masintha iposadziwa koma kungosonyeza kudzipereka funa munthu kudzikuthula osangoyangana nthawi zonse ndoti sikuntsiku kasutika nyuwane basi ungoziyanganira pa glass basi ayi kutanthawe nkudziyangana tufuna munthu amene akhozo vala gambo ndiye kuti titatelo kuti pano ma constituency achuluka kuposera 200 atakhalako titangoti mwina ma Traore 200 constituency iliyonse dziko tikhoza kusintha osati masewera okay koma ndiyoti ndalama ya jeni jaro igwera sopano imapita ma constituency chamaiki chawo budget bajapasa amaiti 200 chawo 200 million ndiyoche basika koma mwina ndikudula kwa ma constituency mwina nkuteka kuti no idzi wakwana kapene 40 constituency yomwe imalandira 200 yo tsopano achepetsa tione kuti amene abwerewa ndota ndiye nkhani metu kambirana pano ma delegate azisankha motani chifukwa tu dyera chifukwa cha umphawi ndi zimene zikumatipatsa atsogoleri amene saloyenera kukhala atsogoleri andi dira lake anthu manyazi kwambiri kulandira kanthu kochepa but you sacrifice your whole 5 years umphawi ukaoka we have atsogoleri amene they don't mind kuti zinthu zili bwanji mdziko lawo as long as zawo zikuyenda zimene zili pano napita ujenti makambirana napita nikagule zipatso okay manene na kugata kuti numudziwa ujenti mitengo ya zinthu mwana ndi mapita kugula zipatso nana ndigula ku mapozi nagula mapozi 9 kumalawi sitibanga mapozi aliko mapozi anabwera ndachi malawi ngati aisachi malawi ana 12 gula ntochi Ramasos zinakuwa 24,000 kwacha mapozi 12 ndi tochi zingakanzoche paso zose zinakuwa 24,000 kwacha that's our Malawi now ndiye manena kuti 24,000 kwacha ena amaipeza pa mwezi yeah that's true kwacha meneyo amaipeza pa mwezi penanso pa miezi aona la bwena yake akuzidziwa zimenezi okay that's a big question 24,000 kwachayo ndio agulepo ufa pa mwezi ipo tu agula ufa ndiwo ali ndi ana atatu ana mapita ku anawo sanapita ku secondary school amapita ku primary koma anawo ana utapita ku school adye andi olemekezeka wina akungobwebweta votera nine kumene unati votera nine anthu akusauka bize unyoza anzake makutu a munthu ali ndi njala kumamuuza zoti ajawa si munthu njochisa chisoni kwambiri titani that's a big question makamaka pa ground anthu ovota chifukwa episcopi athu akuti tikavotebe tisagwe mphwayi tikavotebe chifukwa sitinganene pano kuti ayi basi I think tingwasiya anthu ameneyo ayi koma be chabwino kuti munoti titani anthu titani koma nene mnakakonda kuti tilankhulane ndi ameneyo amene tikavotereyo osati ovotera otu or tikavotera munthu osapanga tikavotabe chabwino we are going to vote okay chabwino so we are speaking to the I thought kuti kwambiri candidate chabwino chifukwa akakapambana what else we need him
Okay. Kwambiri ndiye afunika sinthe kwambiri. Awawa tikozo wauza uvotawo. Ngakhale decision ibe ndi yawo. Kozo kamvotera uyo kozo ka ya. Chabwino tenti tikavotera munthu amene naye so bola nkoni nangosona ngasi anthu tikatiyano tikaike pa scale be. IMP tikaike pa scale. Kodi ni munthu amene angathe kusintha kuno kudera kwathu. Alipo yena tu amene sana voteredwe koma yamba kali kugwira ntchito. Asinthako zinthu ndithu. Unoti munthu sana lowe mboma kamena sana lowe mchipinjeni kuti ndamvotere koma unani wachitako izi wachitako zolozeka zothandiza so kulu. Nanga bwanji tati walo nditi akuzotithandiza. Muonena ameneyo. Okay. Muonena ameneyo. Koma alipo wena amene panopa akuza kuti votereni koma akhalapo zaka 5. Akhalapo mbuyomo zaka zingapo alipompo palibe chimene achitachooneka akuzani kuti avotereni. Please onani bwino. Tikambirane nkhani yovuta kwambiri kuyikambirana mdziko muno, nkhani ya kuyika maliro. Ma MP ambiri nyengo ngati zino amagundika kugula mabokosi, kunyamula mitembo, basi kuwapereka ku midzi kapena amagwisa ntchito maganizidwe a wanthu, psychology of the people. Okay. It's not an issue. Kuyika maliro is not an issue. Kuli MP kulibe MP anthu amakayikabe maliro. Okay. Angotengera pa advantage kuti anthu timalemekeza maliro komanso pa maliro tingasitimaona kuti mchipinjo zatigwera okuthandiza umona ngati ndiye munthu okuthandiza pa maliro umona ngati ndiye munthu komabe society yathu timapangana kali support. Okay. Kumudzi kuja anthu mudzi wonse umakhala pansi mudzi mukachitika maliro timathandizana zoti IMP agula chakuti olasagule anthu apanga mbokosi bwinobwino mudzi kuja kukayika maliro. Not necessarily kuti foja IMP agwira po ntchito. Awa angofuna kuti taone angofuna kuti anthu maso athu akhale pa yeyo. Nde asatitangwanitse asatipusitse. Tusoweka zinthu zoposa bokosi. Sino nyoza tu. Nanene nkhani yovuta tu. Papati neneletu pano anthu asayipangise kuti nkhani ivute yayi kani ni yabwinobwino iyi. Maliro tukozoyika popanda MP. Tigwira timathandizana mudzi muja nkukayika maliro bwinobwino tililana bwinobwino kopanda MP kopanda ndani. Awasabwererero chifukwa tafuna tikavotere. Akuthandiza koma cholinga chawo sikuthandiza tidziwiretu. Afuna tikavotere ndiye cholinga. Kodi mpingo mali chani pankhaniza kuyika maliro? Mutani. Kuti maliro wa Kristo. Maliro wa Kristo kuti mwina dignity. Ndiye IMP amabweretsa dignity ka. IMP asatitangwanitse hapa okavota please. Uyu wangobwera uyu leroli anali kuti nthawi sei zayambika midzi mwathu mtukhalamu kunachitika ndithu maliro basi amfumu akuti wazolengeza walengeza ashadwa akuti 100 ashadwa akuti 120 amfumu anango iminoti amene atenga ndalama za ashadwa akuti bweretsani dzapatsena na maliro apa. Kaulitsa penepo pamanama amanamadi ofunika asiperekera kuti timpereka mtukuona osatipereka ndeka anamalira muona ngati ife tadya aperekeni sokhazo tangofuna kuti apereke impression kwa anthu asiti shadwa kuti ndi amapereka fo maliro ena kachita so chimodzimodzi bali ndamaso osapereka ndiye ofunika mafumu mzichenjera amuzeni kuti perekani apa tikuona kuwerenga 1 2 mpaka 100 chabwino ndiye tinalero ndi nkhani yovuta ndi nkhani yachisoni imakoma kuyika mbadi palibe zovuta koma kuti zovuta zili mnyumba kumayikamba imakhala yavuta ngati mupangira yawo koma ndeti thandize ndiwe koma ndipo zovuta koma papata chitamwayi kuti tukamba palibe siti tikuyang'ana maliro ena aliwonse koma tukamba za ndani ngati afuna athandizepo koma asatipange kuti chifukwa choti wagula bokosi ndeti kamvotere ayi bokosi si nkhani imene tufuna ifeyo. Ngati tufuna ifeyo chakuti tizikagula toka bokosi atichite mpawa tizikagula atipatse ulimi wabwino kumudzi kucha awapatse ma business abwino anthu akapange create misika yabwino kuti anthu akagulitsa zimene apeza zimene alima azipeza ndalama zokwanira kuti ngati agweredwa ngathe kusonkhera okhaokha ukagula bokosi osati tizidalira munthu mmodzi. Chabwino si chito yake ukagula bokosi yeyo chito yake ndi yaku parliament azikapanga malamulo osati ukagula bokosi. Mwina aliyesa kozo kugula bokosi wachifundo afati akagula bokosi tikamvotere aya asatipusitse.
chabwino tikukamba zakuti timange dziko lathu poyang'anira atsogoleri amene akutumphuka kuchokera m'madera maconstituency amwazikana maconstituency achulukana ndiye kuti tikozotero kugwitsa chichewa chomwe munagwitsa ntchito cha brother Julius ngokuti akabwacha akozochulukanso kuti akabwacha tikakhala kuti achuluka kumene akabwacha aha tsopano kuli competition ku Zipani Zipani mati Zipani 23 chichonse kokhala Alliance of course Alliance ungosalepera ambakale kununkhira ndithu komano khani ndiye kuti Yes mulembesa chano Chipani cha number aulembesa Vipani zikakwana 25 ife chatu chekhala number 26 tibikira komano nkhani ndiye kuti akabwacha ena wina kale ma primaries awina kale komano ena oti chifukwa chakuti mwina anthu sakuwadziwa bwino koma mwina ali ndi goodwill komanso kuthekera ali nako reasoning ndi yamphamvu sangathe kuboleza ku Chipani kuja yayi achite bwanji pacha mwana kuti we are talking to the candidates tikuona bwena ali mbakale mtima ayima ngati ma independent ena sanachite kupitaso ndi ma primaries komwe kuopa kuti asingakadutse ndingoyima independent alipodi anthu abwino mtima wa munthu ndithu wotangathe kuzipereka kuthandiza anthu kwambiri koma sakudziwika bwino komanso anthu mwina kwaderera chifukwa mwina nkoyamba ndona ngati be ndona ngati anthu be mwina tichite kumosiyana zinthuzi tisangotengera chizolowezi tione kuti watakhala nawo taonako izi zipangane way zikeni pa scale zimene apanga ndi zimene maziyembekezera kamene zimene anakuuzani sugwirizana chabwino mwina sangachitire 200% munthu koma bemuona mkaika pa scale kuti zimene anatiuza ndi zimene achita bola nkoni koma lipo ena ananena zambiri koma mwina zimene achita mwina chinthu chimodzi or nothing ndi abweranso anthu otero already ni measure ni rule imene akupatsani kale sungachite kawiri mistake ayi mwadala sungachite kawiri mistake uchita kawiri mistake ndio kuti amana kuti you are fool are you campaigning someone uri sana kwile ntchito analipo koma sana chite kanthu so asanvoteleza for sure I'm campaigning that one I mean for me asaloweso alwerenje for what sapita amene usamvotera amene tinamvotera wakhalapo zaka 4 apita cha 5 pajawaka kwanitsa 6 koma palibe zika 6 palibe chimene wachitapo MP kudera kwathu I know kuti madera mbiri ma MP palibe chimene achitako akayambobwera panopa osampasa voti apo teneneretu apo voti neneretu osampasa mumpatsire nje vote give me a reason pompasa so vote Chipani reason ikali Chipani kuti chata kaya kuti nchako Chipani chako ndiye ukapwa chawo guys ndiye dziko lomukoti tipita nalo kuti dziko latikanika dziko ndiye tingokhala mwachisolozi kuti basi dziko linathuli basi kuli njala palibe vuto kuli chakuti palibe vuto tizingo ndiye amangotipezera pamene poti amalo isavuta tenaoni one of the qualities ya atsogoleri abwino probably could be akuti akhale a compassionate chifundo chisoni ndiye apati makamba za kumaliro si compassionate si compassion manager pretense si compassion manager compassion so panga kuti ulinka penika kumpasa si compassion ndi pretense ura ngati ujeni tu compassion yake ni ya msodzi msodzi amene watenga mbedza kumbedza nokako nyambo nukaponya pamadzi kuti agwire somba akudyetsera somba awachita chifundo somba kopasa nyambo ndiye chisoni akufuna kole afuna kole ape MP amene palibe chimene amachitako kudera kwawo apart from ngungu kwagula bokosi chabe compassion imeneyo chifundo chimenechi chisoni chimenechi nchawowedza somba afuna angolandira mavoti basi otero amataka landira mavoti basi sapita koso mpaka na mene tisingapachita soza mavoti akapita koso otero osampatsa voti munthu ameneyo ndakakhoti nali maina anthu otero bwezini wachula pano bwezini uchula kuti asamu sapatsa voti
koma kuti mulibe kuti ndibe maina simuchula ndikira nisakasaka maina nizichula pano dzina mwachulalo alipo ma MP ya dzina Sam zake izo munena nda zake izo all right okay apo pamveka bwino kwambiri kuti pretense ikuchuluka kwambiri pretense basi chinyengo mwachidule pretense ochinyenga phunzitsi kuti anamiza wanthu aziti wasamba ku school kale mama wakuti madana nusamba mafuna uzingo pilo sulu tosa samba ndio mango podwa kama mafuta samba tozi mafuta vikomba uli noni namphina mntu suna sambe ndio kunyenga phunzitsi azili wasamba wasamba kula kwati mkanzo uri nzakaleloka mpaka pano ana masuwa ngati anawo kaso yori isiye ngani maka semwe yeah semwe maka asemwe situmbona nimisa za mawani wende sani mpaka watu yenga phunzitsi chabwino one other quality could be honest kukhala munthu okhulupirika angaonetse Eh. bwanji ameneyo munthu amene akufuna kuti zamvotere makamaka kuyang'ana kumudzi ndithu ma MP makansala mufunika mukhale ni munthu amene ndi wachifundo chenicheni akhale ni wokhulupirika zenizeni osangochita pretend kungochita kukhala ngati koma how do you test honesty ya munthu honesty ya munthu adzitha kulolera kusauka ni wanthu honestly kusauka ni anthu akhale munthu oti akalandira zinthu chikhale chikhalidwe chake akuti awapatsa chimanga kuti akagawire wanthu chimanga chipite ku wanthu ni khalidwe lake limeneli lokhulupirika khalidwe lake akapisidwa katundu amakapatsa anthu osati yeye kuyamba wasankhapo watengapo asukapatsa zochepa kukungula bulaso tiziluke munthu amene ni wodzimana kuti chifukwa cha anthu chifukwa cha gulu la anthu amene ndi wokhulupirika amene siwabodza amanena zoona kuti zilipo kapena palibe osati palibe pamene zinthu zilipo ayi munthu wokhulupirika chabwino ameneyo mwina nizovuta abe kuti anthu tingazindikire anthu bwinobwino otero chifukwa pakati pathu pachuluka mimbulu imene yavala chikopa cha nkhosa ne vuto ne anthu situzindikira kuti ni mbulu tungonapo chikopa cha nkhosa utani nkhosa iyi pamene ni mbulu ndizovuta kwambiri kapena kuti tizindikire kuti ndi nkhosa kapena ni mbulu kwa pulani mumva kulira ura sinkhosa walira natural voice wani ndi chabwino kupitirira kuzukuta anthu amenewa tikuonanso anthu oti mwina akuti akhale omvetsera opereka khutu ndithu kwa anthu amene akuwatumikirawo lero ndali athu chaulere chimenechi ali nacho ambiri kumvetsera andi muthandizenso kuti kodi tsono akati kumvetsera end result yake ubwino wake ndi chani kumvetsera kuti munthu akukhala ndi nthawi kumvetsera anthu ndizikugwirizana to kukhala mchisoni kukhala mchifundo ndi kumvetsera zikugwirizana pali connection munthu amene ndi womvetsera amamva mavuto a anthu kukhala mchisoni atamva mvetsera mavuto a anthu aonadi kuti pali mavutodi ndi amakhala mchisoni kuchitapo kanthu that first step so first of all listen zimene anthu akunena kuti chani ndi chifundo chimabwera kuona mavuto a anthu kuti uchitepo kanthu so munthu mangolankhula misonkhano mangolankhula igo wamvera anthu kuti ali mavuto wanji ungofuna anthu azimvera iweyo basi zimene zikuchitika tu ndoti anthu tungokamvera andale iwo sakutimvera khala ni pasi olo kuti usalankhule I think kampeni yabwino ndi yosalankhula wina akangoyesera panga kampeni yosalankhula malo mwake yongochita kungokupita noti ineyo sinalankhula munalankhule ndi inuyo wanthu ndilankhuleni chani chimene mufuna basi anthu azilankhula basi
zikomo kwambiri you go nkukamba kuchita zimene anthu afuna zija ndiye kampeni yabwino imene basi koma ndale athu amaona ngati ukabwebwera kwambiri ndiye ukapambana akuti awodziwa yankhula ndi andale wati mataonapo kuti akulankhula kwambiri koma pa ground zero date sanadere zimenezo izo ndale zakale zongolabweta zisiyeni tufuna ndale zomvetsera kuchita ziko la thula utenga mavuto amene aja kwapititsa koyenera osati kungobwebwetayi tamva kwambiri zolankhula we don't need that again tusoweka anthu ogwira ntchito tsopano osati kungolankhula osangotinamiza alright akuteronso kuti anthu amenewa atakhala odzikhulupirira kaya nkodzikhulupirira confidence chichewa chake nchani akhale odzikhulupirira kuti of course eno khala odzikhulupirira munthu ngati ufuna kuti kwatumikire anthu chifukwa alipo osadzikhulupirira bamwe analowa parliament atulukiramo osayankhulako lack of confidence mangogona ndiye apa achulukana akathina namo azikangogona amangowapititsabe anthu votera kapena mwina zosiyana tisiyanitse kulankhula parliament ndio tanthauza kuti uzikuyenda akhoza kukhala osalankhula parliament koma kupanga follow zimene anthu amafuna ndukapanga mwina amagwira chani nanga bonena kuti confidence yake I think confidence in action perhaps not in speaking in parliament that one not utaona anthu akulankhula mbiri in parliament palibe zooneka zenezene kulankhula kuja parliament aikoma action so I think confidence pogwira ntchito confidence yo iwathandiza kuti mwina akatenga problem akatha kukaipereka kuti litetsedwe kapena lichepetsedwe the confidence that confidence imeneyo then kuonesetsa kuti zimene akufuna kuti zichitike monitoring process ikhalepo yabwino kulimbikitsa anthu kuti izizi tichite zitheka tiyeni zitheka chabwino alright now tipangeno combine zinthu zimenezi kuti anthu aja asankhidwa ndi anthu amodzi ma community and ma MP and ma councillor komano akumana then there's a mixture ya anthu osiyana tsopano ayambapo kusankha zinthu zoti mwina kazitukule moyo wawo kapena wa dziko atani anthu aja asankhana for example afika ku parliament cholinga chawo ndicho apange malamulo okomera anthu kumudzi koma lamulo loyamba limene amakaliamba ndi maloni yawo aonetsetse kuti salary zawo zakwera ndi zina zonse koma kumudzi kuli ma issues amgona tukamba za njala yofika pochititsa manyazi koma itchula nyengo zina zomati koma tizikambirana za njala nyengo zino zona you see what should happen mainly kwatenga kuti anthu aja they are disbanded or akamati tukavota paja pa 16 sikukhala member of parliament onse amakhota awachotsa then awina kaena kubwereza kasakubwereza abwera akumana wina achite chani kuti parliament ya next ikhale osiyana ndi ya mbuyo that will work for the common good of everyone to solve my problems ya Malawi pamakhala kuti palibe speaker pakamasankhira komweko speaker yes we need a good leadership in parliament amayika makomiti osiyana parliament muja ndona ngati kuti amene apite ku parliament why not this time think of mavuto a Malawi kazichepetseni koko yes we know kuti musoweka mayendedwe abwino amene muzikakhala pabwino komanso nangasi we know kuti anthu amapita abe osiyana ukapempha you need a good package I think that one I think amapatsidwa yo fair kuti anthu azithandizika for anthu amapita kwa MP ukapempha koma mwina ndona ngati kuti izozo tike apo yes bwanji kamtima aka kongofuna kuti zanu ziyende zikakhala zanu muvote msanga ziyende zipite zipange pasi bwanji tizipange suspend kuona kai moyo wa anthu maendedwe abwino mkhale nawo yes we don't disagree with that mkhale nawo maendedwe ngasimu ziyenda kumene koma bwanji oso mwikeso patsogolo ubwino wa anthu ambiri mconstituency muja ndalama imene imaperekedwa ya CDF amatero ya CDF
bwanji kuchita mapulani bwino first tikumva mbiri zosakhala bwino zoyipa zochisa manyazi kuti ndalama ija kuti amapindula na MP wokha kapena ndi anthu ochepa amene amagwirizana nawo bwanji inuyo do it differently kuti ndalama ija muione pamene honesty ija timayenera ija bwanji ndalamayo ioneke chibwinobwino china chake kuti pa chaka ichi tichite ichi chioneka chagulu kudera ili chaka chamawa tikachita chakuti kudera ili chaka chinacho tichita chakuti constitution tatu kadera yaka then pakutha zaka 5 mkono kuti you have done something bwanji kuzichepetsa ndalama ija ipangeni free kwa anthu oyenerera amene angathandize and play your role oversight kupanga kuchita check ukakhala kuti wewe suikapo maganizo kuti upange benefit uzingochita monitor upanga monitor bwino and you make sure kuti wina aliyense asaiwononge ndalamayo koma iweyo ngati maganizo ako ufuna kuti udiyeponso basi ndalama ija yapita nona ngati MP amene abwere bwanji akaike patsogolo maganizo ufuna kuthandiza gulu la anthu madera awo osati iwo akapezeponso pamene paja why don't you sacrifice kuti even ya fuel sintengapo declare kuti even ya fuel pa sintengapo koma I want to make sure kuti ndalama iyi ikagwira ntchito yakuti zimene tagwirizana kati funa tikamange clinic ndalama iyi ipita ku clinic situfuna kuti wina aliyense ayikhudze ine ndemwe wa fuel ndizithira ndalama zanga why don't you do that and you make sure kuti ziteke zimenezo ndithu madera athu akuzosita point imwe ibweretsa payi ndikanyama kosowa mu teremu imene ikuthayi pamene mbuyomu materemu ena at least zimamveka ako ndithu kuti akuti asalandire kapena achepetsa kuonetsa mtima kuti tili limodzi pamene tikuganizira za atsogoleri obwera teremu inayi mungalimbikitse motani atsogoleri mtima umenewu chifukwa ndaimapo dala chifukwa kuti tazisowa kwa nthawi yayitali kuti ngati tili pavuto ili timayembekezera wina wake kungonenapo kuti chifukwa cha zakuti sitikupanga zakuti makamaka podzichotsera tingati cha mifwefwe kaya ndi zabwino zimene anadzipatsa kapena anapatsidwa kuti enanso azindikire kuti mavutowa alipo ena kutiganizira kusiyana ndi kuti kumangopitirizabe kukhala lifestyle yake yomweyo koma ena ali m'munsi kwambiri mwalimbikitsa bwanji atsogoleri amene akubwera mtsogolo situkambirana za amene alipo komatu do you know Sam kuti munthu kudzimana chifukwa chakuti you want to achieve something ukachita achieve you are proud you celebrate and nanji chikhale cha gulu kuti ndifuna ndizimane ndithandize gulu ikhale ni msewu gulu ikhale chipatala timange school pakuti ndizimane then ngudzapeza kuti school yathekadi umakhala kuti ndiwe amene so umakhala satisfied umakondwera ndiwe it brings joy ndona ngati wina tata isere zimenezi makosana ina amene mufuna kuti tikavotore then kukakhala ma MP ma councillor try this umakhala satisfied umakhala munthu wokondwera kuti wathandiza gulu la anthu lambiri try upange zinthu zozikonda kuti utenge ndalama zija uzithire mafuta iweyo uzichite zimene ufuna chitukuko chimene mnagwirizana osachitika if you be happy you won't be happy anthu azikanoti kusauka kwa anthu kuvutika kwa anthu ni tsoka lako limene zimaoneka kuti crop ya ndale ya masiku ano kapena athu amene tili nawo kwathu kuno palibepo amene amalota za legacy pamene kwa mwina mitundu ina ya azungu ndena hotelo legacy they value it kwambiri kuti sikala kuika mata panga resign yes kuti no unongere mbiri yanga out ife mtima watu ulipa chuma kuzilemeletsa kwambiri kuti ndilemere basi and we think kuti ikhale competition ngandipose basi let you do anything demoro inayo kale kwagula ino amagulimoto mpaka na 17 bambo tukamba za atsogoleri amene angathe kubwera komano tutitikaona mavuto amene aliko ku Malawi sitingayike onse pamsana pa anthu andale koma chifukwa kuli ndondomeko zabwino mdziko muno ma village action plan VAP aliko ndithu kumidzi kuja anthu amalembetsa ndipo zikatero zimapita kwa DC chikuvuta ndi pati kuti titulukemo mu mphawi pamene mavuto akudziwika bwino pa district level upita pa district level pena pa district neli yonse akatipatsa buku la district development plan
ya vuto ndilomwe la selfishness. Nkuteka mwina ma DC ena amakhale mtima noti tichite izi ndithu kumidzi kwathu tichite, koma amabwerapo chidzanja china chake invisible chimabwerapo nkupeza kuti cha kalasula zonse. Selfishness kawiri amakhala andale amabisalira kwa aboma. Vuto lake nangasi aboma akugwira ntchito boma amaopa andale amakhala mphamvu zina zake zodabwitsa kuti sizili ndithu legal, mphamvu zawo sizili legal, koma amataulamula nkuchitika zinthu. So anthu ambiri amaopa zimenezo. Andale amataulamula tipatseni ndalamazo zipite uku basi zikangotero zapita. Nde maplani aja amene munena osatheka. So it's not enough ngokhala plan koma pakhale wilu. Pakhale wilu yakuti tichite zimenezo. Mavetsera uyu Dennis ndani uyu wachuka aunena zake zako ka afuna kupanganya achinyamata kuti apite ku parliament. Mahata yes. Namvera kupena pake. One thing imene inachita impress so far maiganizira amanena kuti we don't want ideas. Okay. We don't want ideas. Ideas cannot develop. We need action. We need action. Okay. What he meant, not kuti my ideas must have for it begins with ideas. Koma kawiri timangolankhula. My ideas basi zimatela. Unoti we need action. We need to implement my ideas. Zimenezo zimene kusowa panopa usati zongoti my ideas chabe. So I think maplani amene timakhala nawo mukangochipanga chiplani kuchika popo sichibweresa zinthu ayi. Maplani aja masoeka munthu amene ndi wa commitment nkubwera kuchita zinthu zimene mwazika pa plani kuti patsogolo mkanena kuti plani ija ndichi. Osangoti maplani basi ayi. So maplani anthu ambiri amangolembetsa maplani wathu au chitodziwa kuti palibe chino chichitika. And unfortunately kwina akapanga maplani aja amagazoti maplani aja basi zachitika. Basi akachongetsa. Takambirana izi. Basi ndezi jamasona jatimamva kuti zatha basi zasintha zili maplani. Ura size kozo zimene tunena implementation, that's most also important thing. Chabwino. Mwina mulole bambo kuti tikwereko pang'ono tinakamba kwambiri nkhani ya amusi ma MP mwinaso ndi makansala mnuzu wa galundu umodzi timapangira limodzi koma tibwereno kumene kumakhala ntchito yambiri ya mtsogoleri wa dziko. Atsogoleri athu I think adayezedwa makamaka tikalowa mkalata ya namba 29 ya episcopi athu, ndipo kuoneka kuti pakuvuta chifukwa ngati kalata yafika ponena kuti si onse amene ali ndi zonse zimene tachulazi ma qualities a mtsogoleri wabwino, koma kayang'ane mponi pa wabola nkoni. Ine last time tukambira naso nkhani yomwe nakufusa niponi pa nkhani ya kuti kodi yakutembenuka mtima anthu ngati awasanga totembenuka mtima. Kutembenuka mtima konena kuti kusiya zimene anthu akudana nazo ndikuchita. Ndikubwerera ni mbuyo nthawi ya DPP tinaziona zimenezo kuti akukanika anthu achitoonetsa kuti zimene tikufuna ndizi ndipo ndizotheka kaya ndi politically kaya ndi spiritually kapena basi kungoganiza kuti okay ndingopanga zikoza kutheka. This time again that chance is there kuti anthu akhoza kungopanga 10 zinthu ziwiri zitatu zikoza kukonzeka. Why and how should that be? Bambo Luis, you're not a politician, I know. Speak to them. Ndona ngati be za selfishness zibwerapo. Okay. Komanso mtsogoleri mwachisanzo mtsogoleri wa dziko ngakhale ali ndi mphamvu za mtsogoleri wa dziko koma amakhala ndi anthu. Amakhala ndi anthu amene they think kuti chifukwa anagwirizana nawo anathandizana popanga makampeni kuzigulitsa kuti akhale pene paja. A president so namaganiza kuti he owes anthu aja zinthu. Kotero kuti anthu ajaso they think kuti ali ndi mphamvu pa president. Kuti angathe kwauza president bwana afunika zauza kuti president nkuchitadi. Ndi ena
amakhala magulu onena kuti alibe nazo ntchito za wanthu. Iwowo anayikapo mphamvu zawo, anayikapo chuma chawo ndi cholinga chokuti zibwerere. Ndiye zimabwerera ini 140 mochuluka. Alibe nazo ntchito za wanthu, alibe nazo ntchito za dziko, chitukuko cha dziko. Iwowo chitukuko chawo bora chikamayenda they are okay. Ngati iwo pamunda pawo akuthira fetereza muno bwino, pakhomo pawo pali bwino, iwo it's okay. Alibe nazo ntchito pakhomo panzawo pali banji. Tili magulu ameneyo. Ndio nona ngati president usually is key ya zonse. Iwe president anakusankhani wanthu. Andi awawo kuzungulira lile sanga kuchotse ligali pa mpando wa president. Ukhoza kutumikira bwino ndithu. Kuchita chimene ukona kuti chichi ndiye chofunikira chimene teno tichite ndipo nchotheka. Nzotheka kuchita zimene zija. Asiyeni anthu awa enawo. Angokusokonezani zimene tikuona ma president amakono zimene akuchita. Kuti akungomvera anthu amene akuti anathandiza ndi akuwasokeretsa. President wabwino ndithu ngozoti wasokera. Noti president wapemphera wabwino onoti ukuchita zinthu ngati wosapemphera. Ndizo tidamwisa sopano kuti ni ndani akuda kulamulira simunasafusa kusonthayina kuti kuda kulamulira ndani. Umati muna ndachumawa. Alipo ndithu wina wake amene akulamulira president. Unakhala kuti ni banja noti awaditsa makwala. Ndithu tekuti akonda ine uyu wadutsapo. Unani angoti imvwi munthu. Chabwino. Looking forward pa nkhani ya tsogolo la Malawi. What is the most dangerous disease? I know tikabwera pa national theme yathu zilipo. Ndipo nimazilingalira. Ndipo zingathe bwanji zimene zinjala nthenda nsanje. Kodi mukathe kuimba nyimbo imene chanu? Ya chichewaru. Nja ugonje tsani adani. Adani athu ndani? Pala adani athu ya. Njala nthenda nsanje. Njala thenda nsanje. Sanje. Ezitatu? Ndi makapita nadi ndi wina wake dzuloli pa national theme. Kuti ndi national theme tizingoimba zomwezo. Ndi sikasintha. Ndiye manota olotu itati dziko lathu lalemera la sintha. Tizikaimba zomwezi. Chifukwa tinangozolowera ukuvutika Malawi tinakuzolowera. Tikozongo maimbabe tu njala pamene mwina kujala inatha tizingoika benjala. Yeah, now the point is we need to go towards change of vesiminature. Kutsogolo we need mtsogolera amene kutsogolo kuno tikasintha izizi. Chifukwa apo nthenda palibe corruption. Koma corruption is what is eating us. One modzi mwachofunika kapena kuonjezera. Chifukwa nsanjeyo inimona ngati kuti anabwerapo. Nsanjeyo anabwerapo funa sokoneza pa corruption chifukwa tikakamba ife achuma andale aziti ndi nsanje. Kamba ife ndi nsanje. Nthenda yathu ndi nsanje. Corruption then nakakhala number 1. Corruption. Chifukwa corruption ibweresa njala. Nthenda zubiririra. So mwina nthawi imeneyo mwina it was not an issue. Of course nthawi corruption. It was well managed. Koma njala inaliko nthenda sanje ndezinaliko. Nsanje is a political statement munthawi imene malembedwa. We are just analyzing, we are not there. Yes, you are right. Yeah, you are right. Sanje. Sanje munthawi imene it was a political thing. A political statement ndithu nsanje. Nsanje kuti mwina kuchitira nsanje angwazi tikemo. Komano we needed to review this one. Tena tipanga review. Njala ndeye kadalipo. Njala nyosa atai. Pali pano panjala not soon. Chifo don't see really munthu otithandiza kutetsa njala. Kuno ku Malawi zodabwitsa. We have good soils. We have good weather. We have water. Large body of water. Koma njala. We know kuti njala ite tichite izi tikudziwa. Koma zodabwitsa kuti politically afuna tizikhala amphawi azichita control. Munthu amene inuyo akufuna kuti azingokugawirani zinthu amalawi ino amene mukumvetsera. Munthu amene afuna azingokugawira chinthu osakupatsa kuti uchite wekha. Sakufuna zabwino. Ino akukugawirani ma 2000 ma 5000 kwacha. Sakufuna ni zabwino. Chifukwa chani sakukiyani pamodzi kukupatsani mpamba kuti chitani ulimi othirira. Mukachita ulimi othirira mukhala mchimanga chanu, mukhala ni nyemba zanu, mukhala ni mpunga wanu,
nkumazisamala nokha safuna zimenezo iwo chifukwa mukhala odziyimira mukavota independent safuna zimenezo afuna kuti azikugawirani kuti mziwalemekeza mzinena iwo dzina mzingotchula dzina lawo zimene afuna ndi iwo ndi zimenezi chenjerani mwambi wa chizungu ulipo bwinobwino kuti ukamafuna kuthandiza munthu mphunzitse kuwedza nsomba usampatsa nsomba ife tikugwiritsa ntchito yopereka nsomba kodi imene wandala alipo amene amaonena mwambi umenewo unabisala kwayo sangaonene kuti ampatse mbedza munthu koma ampatse kakabigiri kachimanga lero zimene amanena anthu anena kuti tisakumakupatseni zona zimenezo ine ndisakupatseni zinthu anthu ali ndi njala audziwa kuti aliyese so iwo anthu aja ndi njoka chabwino anthu amene aja ndi njoka lero programu yathu yasanthula ndikupeza kuti mu national anthem ufunika kugwiramo afunika tigwiregwire koma mamene kuti makamaka tichite zotheka kuti tichose izizi chifukwa tikapatsa anthu zinthu kuti azigwira ntchito azipeza zinthu pakhale misika yabwino akakalima azipeza misika anthu chani aliyese azikhala zinthu ovutikitsitsa mwapatse zinthu zowathandiza kuti azikhala nazo maiko ena anzathu amene ndi ochita bwino alipo anthu ena amene pamwezi uli osalandira ndalama oti sangagwire ntchito azigogo chani oti sangagwire ntchito koma amene angagwire ntchito apaseni zoyenera ndoti sanje ija pang'ono chifukwa tikhala kuti uli nako kako awali nako amene uli nako ako iwinaso ali nako mmachitana sanje kuti foti ulibe mzanga ali nacho ine ndilibe koma uli nacho penaso I don't know kuti is it inherited this thing kodi timakhanga timapasirana kapena chifukwa ena bazoti ali nazo koma uchita besanje ena kapena kufuna zoipa unenda asakhale nazo basi kuti nzoyamwira tilitu I think we need to mau a Mulungu alowerere ndithu mitima mwathu tisintike wanthu fuwa matiza amulungu ndifo pa Mulungu dziko lopa Mulungu koma zimene tichitazo tikupita kumapeto kwa programu yathu tikukambirana nkhani yokhudzana ndi atsogoleri abwino amene angathe kutukula dziko la Malawi komanso tikumaonikirabe mbali zinanso zokhudzana ndi ife amene timapereka atsogoleri ife kuti tipereke atsogoleri otani pachikhalidwe chathu nzosavuta kumvetsa kwambiri chifukwa timagwiritsa ntchito amayi mmudzi mfumu ikamwalira timamva choncho kuti ndiwo amakhala pansi nkusankha amaliro zoti ayi ichi si munthu mitundu ina imagwiritsa ntchito azimayi mitundu ina kuti azimayi akhale pansi tipatsireni in fact tikukhala choncho mzimbabwe asasankhe mtsogoleri ayi mzimbabwe sawadziwa wanthu amadziwa wanthu mzimayi mzimayi amakhala naye mwana kuyambira day 1 mimba mpaka 9 months akabadwa amakhala naye mwana uja nthawi zonse ndi amadziwa munthu ndi mzimayi psychology yonse ya munthu amadziwa ndi mzimayi so kuti mzimayi azisankha mtsogoleri very correct so you Bambo Louis Chikanya pambuyo ponditu mnane koma we need to find our own system of kupezera atsogoleri koma traditionally we have this system nde apa mwanena mwina ndimene itapezana azibambo tonse tisakalembeza azibambo kulembeza kuvota azibambo tasira azimaya zinakhala bwino kuti azibambo samavote nawo azibambo zingolandira mtsogoleri okupatsirana azimayi zinakhala bwino mona uyu wayambapo uyu wayamba chipani cha wachosapo ndani abambo uyu ndi nzanu uyu wayamba bwino azibambo tendi khale pa bench tendi walola azimayi atipatsire mtsogoleri azathu aku Namibia awapatsira mtsogoleri atsogoleri awiri wonse cabinet half 50-50 tione kuti ajiya mwamtundu wanji tendi tengerepo phunziro ndikubweranso kumpiraso yati chinyaso Namibia maona so pandulizamba bwe alright nkhani yakulu imene takhala tikucheza mprogramu ndi Bambo Louis Chikanya ndi nkhani ya kufunika kotukula dziko la Malawi makamaka poyang'ana atsogoleri amene tikusankha kumadera ako tapatsidwa mwayi pa nthawi ya primaries ndi zina zotero tisankhe atsogoleri oyambirira amene akasankhidwenso kutsogoloko chifukwa maboma akafika amatapa pomwepo nkuti mwina atipatsireno
amene azitiganizira m'malo mwathu chifukwa nduna zimaganiza m'malo mwathu nsefe koma kumati kuona ndunazo kuti kodi muti achokera pati ndi kumeneko Bambo Lucy Chikanya tsekani programu ndi malangizo. Ine tifuna mtsogoleri amene timupeze pano akhale wamphamvu amene ndi olimba mtima amene angathe kuthandizira kuti pakapangidwe malamulo ochitira control katundu ofunikira mdziko muno mwachitsanzo chimanga mpunga mbatata nakutchulako zochepa zofunikira zimene anthu timati tikakhala timagwisa ntchito zimenezo tsiku ndi tsiku nyumba zimene anthu amagona za renti kuti akathandize kupanga malamulo onena kuti izi boma ndimene zika mitengo chimanga boma ndimene zika mitengo kulikonse chimanga tizigula 2 kwacha pa kg mwachitsanzo kulikonse pasapezeke munthu odutsa pamenepo tisamaseweretse zinthu zofunikira zimene ngati anthu alibe avutika anthu alibe afa nkumalole mtsogoleri nkumalolera kuti zizichitika zimenezo mdziko tisweka mtsogoleri wamphamvu amene akathandizira fwa zonsezi tu malamulo amati lamulo there is trade law chanchani law basi tifere zimenezo lamulolo ni mawu a Mulungu asanduka mawu a Mulungu so nobody can change ai mtsogoleri amene akakhale wamphamvu oposa alangizi wake should be above pet politics. Mauna chonture. Tatokoza Bambo Lucy Chikanya. Amene wandi Bambo Lucy Chikanya amene ndali nawo programu iyi kuzukuta nkhani yosanga atsogoleri amene angathe kutukula Malawi. Tikamapanda kukamba nkhani izi ndiye kuti Malawi sadzatukuka. Ndipo ndi cholinga chathu kuti mutamva mukhale woyamba kusintha dziko la Malawi. Ine ndi Sam K. Ndipo tikuti mutsalepo mpo chifukwa programu nkhani komanso sabata yamawa Catholic Perspective ibweranso.